The Litany of Reconciliation was written by Canon Joseph Paul in 1958 and continues to be prayed in the cathedral every weekday at noon and throughout the world by partners such as this congregation of the Kaiser Wilhelm Gedächtniskirche in the community of the Cross of Nails. Let us now pray with these words as we forgive and seek forgiveness. All have sinned and fallen short of the glory of God. Ненависть, що поділяє расу від раси, народ від народу, клас від класу. Отче, пробач нам. Snaha lidí a národů vlastnit to, co jim nepatří. Otče, odpusť. La cupidité qui exploite le travail et dévaste la terre. Père, pardonne-la. Τη ζήλια και το φθόνο μας για την εφημερία και την ευτυχία των άλλων, Πατέρα, συγχώρεσέ μας. Unsere mangelnde Teilnahme an der Not der Gefangenen, Heimatlosen und Flüchtlinge, Vater, vergib. Chciwość, która poniża kobiety, mężczyzn i dzieci oraz wykorzystuje ich ciało i duszę. Ojcze, przebacz. L'orgoglio che ci porta a confidare in noi stessi, anziché in Dio, Padre, perdona. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, as God in Christ forgave you. Amen.